Tetap wajib bagi rakyat untuk menunaikan hak sang pemimpin tersebut, yaitu tetap dengar dan taat pada perkara-perkara yang bukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم أورد رحمه الله تعالى حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي، وإنه لا نبي بعدي، وسيكون خلفاء فيكثرون. قالوا: يا رسول الله فما تأمرنا؟ قال: أوفوا ببيعة الأول فالأول، أعطوهم حقهم واسألوا الله الذي لكم، فإن الله سائلهم عما استرعاهم. متفق عليه. وقوله عليه الصلاة والسلام تسوسهم الأنبياء أي يعملون، يبعث الله نبيا تلو آخر يصلحون أحوال الناس ويرعون شؤونهم. وأمره عليه الصلاة والسلام بالوفاء ببيعة الأول أي لزوم ذلك وأداء ما له من حق من سمع وطاعة ونحو ذلك. ثم بين عليه الصلاة والسلام أن من كان من الولاة غير ناصح فعلى الرعية أن تعطي الوالي حقه، وحقه السمع والطاعة في غير معصية الله سبحانه وتعالى، وتسأل الله الذي لها. وتعلم الرعية أن الله عز وجل يوم القيامة سيسأل هذا الراعي عما استرعاه، ويحاسبه على ما كان يحكم به في رعيته. والموقف يوم القيامة موقف عظيم. وفي ذلك اليوم يقول الله سبحانه وتعالى: أنا الملك أنا الديان أين ملوك الأرض؟ والله يقول في القرآن: لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. فمن الخير للإنسان أن يتذكر هذا الموقف العظيم بين يدي الله سبحانه وتعالى، وعليه أن يحاسب نفسه قبل أن يحاسبه الله، وأن يزن أعماله قبل أن توزن بين يدي الله سبحانه وتعالى. Kemudian Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis berikutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Rasulullah SAW pernah bersabda, dahulu Banu Israel diatur urusan mereka oleh para nabi, para anbiya. Setiap seorang nabi meninggal dunia, maka akan datang nabi yang berikutnya. Dan sungguhnya tidak ada nabi setelahku, kata Nabi SAW. Wa sayakunu khulafa'u fayakthurun, dan akan ada khalifah-khalifah setelahku dan jumlah mereka akan banyak. Qalu ya Rasulullah fama ta'muruna? Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa yang kau perintahkan kepada kami? Kata Nabi SAW, aufu bi bai'atil awwal fal awwal. Hendaknya kalian memenuhi baiat, ya, yang pemimpin pertama dan seterusnya, berikutnya dan berikutnya. A'tuhum haqqahum. Berikanlah kepada mereka, para pemimpin, hak mereka. Was'alullaha alladzi lakum, dan mintalah kepada Allah apa yang merupakan hak kalian. Fa inna Allaha sa'iluhum amma sar'ahum. Sungguhnya Allah akan memintai pertanggungjawaban kepada para pemimpin tersebut atas apa yang mereka pimpin. Muttafaqun alaih. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah Rasulullah menjelaskan dalam hadis ini kondisi Bani Israel dahulu diatur oleh urusan mereka oleh para nabi. Ya, jika ada seorang nabi telah meninggal dunia, maka akan datang nabi yang lain. Kemudian Nabi SAW menjelaskan bahwasanya akan ada para khalifah-khalifah setelah Nabi SAW, dan Rasulullah SAW memerintahkan kepada rakyat untuk melazimi baiat pemimpin yang pertama, kemudian yang berikutnya dan berikutnya. Ya, seperti harus taat dan mendengar dan taat kepada mereka. Kemudian Nabi SAW mengisyaratkan bahwasanya jika ada seorang pemimpin yang dia tidak berbuat baik kepada rakyatnya, ya, tidak menasihati rakyatnya, ya, tetap wajib bagi rakyat untuk menunaikan hak sang pemimpin tersebut, yaitu tetap dengar dan taat pada perkara-perkara yang bukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaknya para rakyat sadar
bahwasanya pemimpin yang berbuat zalim tersebut atau tidak menunaikan haknya, dia akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala atas apa yang dimimpinnya. Pemimpin tersebut yang tidak berbuat adil itu akan berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat kelak, disidang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tugas rakyat adalah dengar dan taat pada perkara yang bukan maksiat. Urusan pemimpin, urusan Allah Subhanahu wa taala, dia akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari di mana Allah Subhanahu wa taala akan berkata, Anal Malik, ana Dayyan, aina mulukul ard. Kata Allah Subhanahu wa taala, aku adalah sang raja pada hari kiamat kelak. Aku akan balas segala urusan. Mana raja-raja dunia? Tidak ada tatkala hari kiamat. Raja dunia tidak ada. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengatakan, Limanil mulkul yaum lillahil wahidil qahhar. Kerajaan sekarang milik siapa? Hari kiamat kelak hanya milik Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan Maha Kuasa. Oleh karenanya pemimpin hendaknya dia menghisap dirinya sebelum dia dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari persidangan dan pada hari pembalasan pada hari kiamat kelak.